Genesis dal thum kan kau hna lai. Genesis dal thum. Tuzaan kan chim dingmi thawngṭha tlangtar cu na sualnak kha a ruang ngeihter hlah ti a si lai. Tuzaan hi kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu na sualnak kha a ruang umter hlah, a ruang ngeihter hlah ti a si lai. Genesis dal thum caang riat in caang 12 ka rel lai. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thing lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang, kaa thup, tiah a leh. Pathian nih cun aho nih dah taklawng na si cu aan chimh tiah a hal. Ei hlah tiah kan timi thei kha na ei dara tiah a ti. Mipa nih cun na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tunai ka van relmi kha Genesis dal thum caang riat in caang 12 si i mahi nangmah le keimah caah zeidah a sullam a si ve? Atu i kan van relmi cathiang kha nangmah le keimah caah hin zeidah a sullam a si? A sullam cu Satan nih hin kan palh tikah Pathian hmai in zamter a kan duh tinak a si. Acu cathiang kan van relmi kha zeidah a sullam a si? A sullam cu Satan nih hin Pathian a fale hna hi kan palh tikah Pathian hmai in zamter a kan duh tinak a si. Cucaah caangriatnak ah cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thing lakah khan an i thup ti. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang i kaa thup tiah a leh. Sualnak an tuah tikah khan Pathian hmai hmanh ah khan an i langh ngam ti lo. An i thup. U le nau hna, kan dihlak in kan tuah tawn bantukin kan palh tikah hin palhnak a tuah bal lomi hohmanh kan um lo. Mu a sual bal lomi hohmanh kan um lo. Sualnak kan tuah tikah, palhnak kan tuah tikah Bawipa sin hin kan zam hrimhrim awk si lo. Mu Bawipa sin tu ah hin kan tlik awk a si. Ahohmanh kan si ah Bawipa sin in kan zam awk si lo. Bawipa sin tu ah khan kan tlik awk a si. Cucaah cun tuzan ah dawtmi vialte hna Jesuh min sawm kan duhmi hna cu sualnak na tuah tikah palhnak na tuah tikah Pathian sin a zammi si hna hlah usih, Pathian sin tu a tlimi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu hnuah Genesis dal thum caang 12 in caang 13 kha ka van rel ṭhan lai. Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i, "Zeicahdah hihi na tuah?" tiah a hal. Minu nih cun rul nih a ka hlen i a ka eiter tiah a leh. Caang 12 nang ka rel lai. Mipa nih cun na ka serpiakmi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a leh. Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i, "Zeicahdah hihi na tuah?" tiah a hal. Minu nih cun rul nih a ka hlen i a ka eiter tiah a leh. Hika hin Genesis dal thum caang 12 in caang 13 ah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun nawl an ngeih lonak kha a ruang an ngeihtermi an chimmi kha khuaruahhar taktak si. Na thinlung dihlak in van ruat hmanh mu. Nawl an ngeih lonak kha a ruang an ngeihtermi kha khuaruahhar taktak si. Pathian nih cun a ti, aho nih dah taklawng na si cu an chimh tiah a hal cu mu Adam kha ei hlah tiah kan timi thei kha na ei dara tiah a ti. Mipa nih cun aw Bawipa a si ka ei sual a ti bak lo. Mipa nih cun na ka serpiak mi nu nih khan thei cu ei awkah a ka pek i ka ei tiah a ti. A chim duhmi cu hika zawn ah hin mu nangmah na ka serpiak mi nu nih khan nawl ngeih lo in a ka umter ti kha a chim duhmi cu si. Mu. Nawl a ngeih lonak kha a ruang a ngeihter i nawl ka ngeih lomi hi Bawipa nangmah nih na ka serpiakmi nu ruang ah dawh a si hi nangmah nih na ka serpiakmi nu ruang ah dawh kaw nawl ka ngeih lomi hi a si cu a ti i nawl a ngeih lonak a ruang kha ruang a hei ngeihter ti kha ka chim duhmi cu si. Cu hnu ah Bawipa Pathian nih minu cu a thawh i zeicahdah hihi na tuah tiah a hal. Minu zong nih cu aw Bawipa ka sual tuk ka ngaithiam tiah a ti lo. Minu zong nih cun rul nih a ka hlen i a ka eiter tiah a ti i minu zong nih khan Bawipa nangmah na sermi rul nih khan nangmah nawl ngeih lo ding kha in a ka umter tiah a ti i minu zong nih khan nawl a ngeih lonak a ruang kha ruang a ngeihter i cucu nangmah nih na sermi rul ruangah nawl ka ngeih lomi a si tiah a ti. Ninah minung tampi hi Bawipa na kan fialmi nawl kan ngeih lomi hi a ruang kan ngeihter lengmang. Cu ruangah kha ruangah nawl ka ngeih lomi a si tiah a ruang kan ngeihter lengmang. Nain tuzan ah dawtmi hna Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na sualnak kha a ruang na ngeihter peng ahcun zeitik hmanh ah sual ngaihthiamnak na hmu kho la lo. Cu ruangah pei ka palh ko cu, kha ruangah pei ka tuah ko ci tiah khan na sualnak kha a reason mu excuse na tuah peng ahcun zeitik hmanh ah na sualnak ngaihthiam na si lai lo. Cucaah cun kan sualnak hi a ruang ngeihter hna hlah usih ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Mi tampi cu palhnak an tuah, sualnak an tuah i an sualnak kha a ruang an ser. Mu ruang an ngeihter. Ka tuak hmanh u law Adam nih Bawipa nawl a ngai lo i a ruang a ser. Pathian sinah na sermi nu nih na nawl a ka ngeihter lo tiah a ti. Pathian nih minu kha a van hal ve tikah minu nih cun na sermi rul nih a van ti ve ṭhiamṭhiam. Na nawl a ka ngeihter lo tiah a ti ve ṭhiamṭhiam. Minung tampi hi sualnak kan tuah tikah, palhnak kan tuah tikah a ruang kan ngeihter tawn i a ruang kha he tiah kan hman tawn. Nain van ka zul ta u, sualnak caah a ruang na ser ahcun na sualnak cu ngaihthiam na si lai lo. Sualnak na tuahmi kha cu ruangah kha ruangah na ti peng ahcun sual ngaihchihnak caan na nei lai lo. Fak piin kan nunnak ah i ruat hmanh usih. Bawipa sin ngaihthiamnak tling hmuh na duh ahcun na sualnak a ruang ngeihter ti hlah. Cu ruangah kha ruangah ti ti hlah. Bawipa hmaiah ka palh. Ka pa ka palh. Na nawlngeihnak caan ṭha hung ka pe ṭhan. Hihi ka ngai lo Bawipa ka palh. Atu cu na nawlngeih ka duh rih ko. Caan ṭha hung ka pe ko ti tu in Bawipa sinah khan kan rat awk a si ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Pathian nih hin a kan pekmi laksawng ngan bik pakhat cu zalong tein biakhiahnak tuah khawhnak kan ngeihmi hi si. Atu zongah tuna i tette a khangmi nih a chim kha mu bia ka khiah bia ka khiah bia ka khiah ti voi thum tiang nolh kha mu bia ka khiah bia ka khiah bia ka khiah te Pathian nih hin a fale hna hi laksawng lakah a ngan bikmi a kan pekmi cu kan nunnak ah biakhiahnak tuah khawhnak hi si. Biakhiahnak tuah khawhnak hi si. Lianngan bik Pathian nih hin minung a kan ser tikah hin nunnak nawl a kan pek i cu nunnak ah cun dawtmi hna chiaṭha thleidan khawhnak zong kha a kan pek chih. Mah caah cun nihin ah hin duhthimnak na ngei. Duhthimnak na ngei i na duh ahcun nunnak nei thim khawh, na duh ahcun thihnak nei thim khawh, na duh ahcun ceunak nei thim khawh, na duh ahcun muihnak nei thim khawh, na duh ahcun ṭhatnak tuah kha nei thim khawh, na duh ahcun chiatnak tuah kha nei thim khawh i duhthimnak cu nangmah kut bak ah a ummi si. Duhthimnak cu nangmah kut ah ummi si. Bawipa nih hin zalong tein duhthim khawhnak ṭhawnnak a kan pek. Nunnak maw nei thim lai, thihnak dah nei thim lai? Ṭhatnak maw nei thim lai, ṭhatlonak dah nei thim lai? Muihnak maw nei thim lai, ceunak dah nei thim lai? Duhthimnak cu nangmah kut ah a ummi a si. Bawipa nih zalong tein duhthim khawhnak kha a kan pek. Cucaah dawtmi hna, na duhthimnak a phichuaktu cu nangmah ṭuanvo lak cu a hau bak ve. Duhthimnak na tuah tikah cu na duhthimnak kha a phichuak duh lo ngah lo cu. Tahchunhnak ah zu hna din ngai i kum saupi hna nun duh kha ngah ve lo. Mu. Lih hna chim ngai i Pathian nih hong ka hmang seh ti hna kha ngah lo. Na duh thimnak kha na duh thimnak a phichuak kha na duh zong duh lo zongah ṭuanvo na lak a hau. Duh lo a ngah lo. Kha tahchunhnak ah nu pakhat cungah sualnak na tuah nau a pawi sual hnga. Mah kha nau kha na duh zong duh lo zongah a cawm le a zohkhenh kha na ṭawan si cang cu. Zei ruangah a phichuak si cu mah lio duh thimnak na ngei ko cu. Maka nu ipi maw nei thim lai a rianran nang zam ta kha dah nei thim lai timi cu nangmah kut ah um ko cu. Na a phichuak cu na im bak hau ko cu. Kha zoh hmanh u law kan hmai in duh thimnak um peng cu mu. Joseph le Samson zong khan zoh hmanh u mu. Tukforhnak an ton veve. Nu hmang in tukforhnak an ton veve. Nain Joseph nih cun cu tukforhnak tang ah cun a tlu duh lo. Ai pe duh lo. Cu tukforhnak cu ai pumpe duh lo. Ai pumpek duh lo tikah a zam tak bak ko. Cu tikah cun Joseph cu Pathian nih khuaruahhar in a cawisan i Egypt siangpahrang bawi changtu dirhmun ah a phan kho. Nain Samson cu tukforhnak chungah ai pumpe. Ralrin pek a si lengmang ko natein a duh thimnak cu Pathian nih a chiaṭha thleidannak khan bia a chim ko. Hihi na tuah awk a si lo tiah a chim ko nain taksa duhnak tu kha ai thim. Cu tik cu a donghnak cun a mit kuak hmanh kha khoih piak a si ko. Ka duh lo ti ngah lo, a ka mit khoih piak ka duh lo ti ngah lo, a Philistine mi hna sinin hrem ka duh lo ti kha a ngah bak lo. Mu a duh thimnak a phichuak cu a duh zong duh lo zong a in hau ve. Cucaah cun dawtmi hna Pathian nih hin mu duh thimnak a kan pek cio. Aho paoh kan dihlak tein ai ruang tein duh thimnak a kan pek. Kan chia ṭha thleidannak nih zeidah a ṭha zeidah a ṭha lo timi cu an kan chimh peng ko. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah na nunnak fak pin i ruat. Na duh thimnak nih na hmailei bia chim te lai hi. Nihin ah duh thimnak na tuahmi hmanh nih na hmailei bia chim tuk te lai hi mu. Tahchunhnak dawtmi hna, tuzan ah nan hmaika ka dir khawhmi hi pakhatnak Pathian vel thawng in a si. A pahnihnak cu ka duh thim ruangah a si. Zei ruang Malaysia lio ah keimah hmun ka Pathian dawtnak a thei ṭimi ka hawile an tampi. Nain dawtmi hna, zeidah a rak si? Caan ah cun yoh sin zong an ka sawm. Times Korean kan ṭuannak cung bak ah hin yoh sin a rak um cu mu. A dot hranak a yoh sin um, a dot thumnak a yoh sin um. Yoh sin zong an ka sawm. Ka rak ruat, duh thimnak ka nei. Yoh sin maw ka zoh lai, asilo ka off day ah khan Bible dah ka rel lai, rawl dah ka ul lai timi cu keimah duh thimnak si. Ka ruat, ka ruahmi cu oh yoh sin te hna cu nazi pahnih chung khi ka vei nuam lai a dih ko cu te. Nain atu ah hin hi ka taksa duhnak hi ka kal tak i cathiang ka rel rawl ka ul thla ka cam si ahcun hmailei hin anmah hi kai lo te la lo timi cu ka theih bak. Mah nih cu a ka denter. Zei ruang dah ka hawile he kan i den, ka duh thimnak ruang kan i dang bak. Bawipa nih a daw hna lo ka ti lo. Pathian nih a dawt tuk hna caah a dawtnak a kan theihter ṭi dih Bawipa nih. Nain kan dirhmun cu ai dang bak. Zei ruangah kan duh thimnak ruang a si. Kha lio ah pei an i nuamh tuk lio kei cu inn te ah khan Bible te ka rel le rawl te ka ul cu zeitindah ai khah khawh lai? Kan duh thimnak ai lawh ti lo hnu cun a phichuak zong ai lo bak ti lai lo. Atu ah khan a caan ah cun dawtmi hna mi an kan leng le va chuah i va ṭhut i khi thatho taktak i va nih huahmah ve bia va chim huahmah hi ka duh ve ko cu te chun zong ah nain aw a si lo duh thimnak ka nei Bible study maw ka tuah lai asilo innpi dah ka ṭhut ko lai he te bia kai ruah ko lai timi kha duh thimnak ka nei peng nifatin te duh thimnak ka nei peng oh Bawipa nihin ah hin hi ka taksa duhnak hi kai thim lo i nangmah kan thim si ahcun mihin nih hin hmailei ah a ka denter rih lai ti kha ka zumh ruangah khan dawtmi hna ka taksa nih a duh tukmi te kha ka kal tak lengmang. Tuzan ah Bawipa nih duhthimnak a kan pek. Zalong tein duhthimnak a kan pek. Pathian cu a kan force lo. Mu a kan force lo. Duhthimnak kan hmai bak ah hin a um. Kan hmai bak kan chiah piak. Muihnak man ne thim lai ceunak nangmah kut ah um. Ṭhatnak man nei thim lai ṭhatlonak nangmah kut ah um. Nunnak man nei thim lai thihnak dah nei thim lai nangmah kut ah um mi si ko. Tuzan zong ahohmanh tha cu kan pek hna. Ah, rawl ka duh lo kei cu nan ti zongah mu ah na ul hau na tuah hau tiah kan ti hna lai lo. Oh, ulh le cu a ṭha tuk hnga asinain nangmah biakhiak. Zei ruangah? Pathian cu ningcang lo a kan ukmi Pathian si lo. Duhthimnak amah nih free willing a kan pek bakmi cu si. Nangmah duhthimnak ah a biapi tukmi cu si. Nain na philh ve lo dingmi cu na duhthimnak a phichuaktu cu na duh zong duh lo zongah ṭawan na lak a hau te lai. Duh lo ngah lo cu. Zoh hmanh u, consequence timi hi um bak cu. Kan duh lo zong a um cu. Kan hnu ah khan kan naunu pakhat nih van ka chawnh i Siamah Mengku ka ning zong a zak ka ngeih zong a chia tuk a ka ti. Atu hi kan tonmi te van in chim ko ning a ti. Ka pa hi kum 60 a reng ti lo e ti. Ma cu cu atu hi case a nei ti. A case zong hi chim a ningzak tuk hi a si ti. Cucu to wun kuai ka u nu hi a va mirang a si ti. Ma cu cu mah ka u nu cu zu he ding le ka pa zong he ding le an ding ṭi tawn ti. Ma kha ka u nu kha rian a ṭuan karlak han mah a u cu a yin si lo mu tu win kuai a u si mu. Ma kha a fa kha mirang pa in neihmi fa kha cu a pa nih cun a pu si lai cu ti a grandpa si lai cu a um piak le ni ngakchia kan ti cu an i hnomh te pawl ah khan a va kholh tawn rua a va kholh tawn rua le zu rit tik ah cun ti vai khi a va kholh ah khan a hei capo tawn rua a va capo tik ah khan makha ngakchia nu te nih khan makha kha a capo lengmang tik ah cun a thinlung ah te a rak luhter le si ko lai kha bia kha mu tlawmpal a van khi upat deuh ka ti lai cu mah lio cu kum nga kum ruk hrawng si atu cu kum hra kum 11 hmanh si cang la mah ahcun a pa bak kha ka pu nih khan mah tak khan a rak ka ti tiah khan a ti le a pa bak nih palik a chawnh hna le a pu cu ṭihnung tuk cu mu kha bantuk kum tling lo tuai tam kha cu ṭihnung tuk cu mu kha cu ti cu a case kha a sang tuk hringhran mah ah khan phone a rak ka chawnh le bawipa sinah thla rak kan cam piak law a ka ti ka timi cu mihi cu sual ngaihchihnak law lawng in a thlarau cu a luat kho ka ti nain a taksa cu a tuhmi cu a tuar hau ve ko lai. A tuar hau ve ko lai. Atu zong naitan ah kan naupa nih thong chungin a ka chawnh lengmang tu hi. Atu zong a ka chawnh lengmang. A ruang cu Indiana ummi si le Dallas ah a hawi le a rak tlawng hna i mah khan mirang he minak he an i si i meithal kha motor cungah a va lak i a kah i a thi. Tawnin this mi case na thei ko lo mei a um ve ko hi a theih mi si thong ah tla a van ka chawnh le siama mengku zaangfah tein thla ka cam piak ko thong in bakin kan chawnh a ka ti kai ngai chih tuk a ti ai ngai chih tuk ko mu a thlarau cu bawipa nih a khamh ko lai ai ngai chih cah nain dawtmi hna a tuhmi cu a zun a hau ko. Ya, kha lio khan duh thimnak a rak ngei cu teh. Meithal lak lo in khan kaltak khawh kha ai thim khawh cu mu. Nain thah bak ai thim tikah cun cu ai thimmi a phichuak kha a duh zong duh lo zongah ṭawan ai lak a hau. Minung tampi hi sualnak tuah kan i thim i cu sualnak nih a phichuak kha ṭawan kan i lakter duh bak lo cu. Khakha a hmaan lo. Na lak hau. Ṭawan nei lak a hau. Ṭawan lak lo ngah lo. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeidah a si ti si ahcun sualnak na tuahnak a ruang kha ngol cang. Sualnak na tuahnak a ruang kha ngol cang. Silhnalhnak kha ngol cang. I silhnalh hlah. Na tuahmi a phichuak cu ṭuanvo ka lak bak a hau timi te atu tein ruat ko u. Ṭuanvo lak lo a ngah lo. Na biakhiahnak caah ṭuanvo na lak a hau. Kha. Tuzan ah i silhnalh hlah u ka ti tikah hin zeidah ka chim duhmi si? I silhnalh hlah u ka ti tikah hin tuzan ah zeidah ka chim duhmi a si ti si ahcun Na palh tikah mah na palhnak kha aw hi ruang ah pei ka palh cu hi ruang ah pei ka tuah cu timi kha a ruang ngeihter hna hlah usih. Tahchunhnak ah khin ka uar lo ngaimi cu ti nu le pa zong khi kan i ton ah khin an fale kong ah khin thlacam an ka fial i ka fa hi siamah mengku drug a tawng i mu bahi zong hi a rak tawngmi si lo hawi ṭhalo a van neih le cangka bak in mi hi a hawi le ruang bak ah a si tiah an ka ti tawn. A a hawi le ruangah a si lo amah nih a duh ve caah a si ko. A hawi le kha puh ding si lo amah nih a duh lo ahcun zuk lo khawh tuk tongh lo khawh tuk si ko. Khakha a ruang kan ngeihter cu aw ka fa hi drug a tong siama mengku zaangfahnak ten Bawipa lawnglawng nih a luatter khawh thla ka campiak a dih. Hawi ṭhalo an nei le a hawi le nih khan an pek ve le an hmai khap hna lo le a tongh ve le ei silhnalh hlah silhnalh hlah kan i silhnalh mi ngol cikcek cang hna usih. Amen. Bawipa nih silhnalh duh lo nei silhnalhnak a ruang khi a ngai huam lo. A ruang khi a ngai huam lo. Tahchunhnak ah ka van lak rih ko lai mu kan i fian nakhnga ding caah kan upa cu hi kan thlen hnih bak a um ni 20 in ni khat chung hi rawl in thla cam i thlen hnih bak hi ka hin a um an nu he ai lawm tuk le an nu nih a rak lak a rak don cu hnu ah a va tlung mah hnu ah khan a tlu ṭhan a tlu ṭhan i a rak ra ṭhan i bia ka hal zei ruang ah dah thlakhat thlen hnih chung na um i ni 20 in ni khat chung rawl ulh thlacamnak bak in na nunnak na caan nei pekmi khi zei ruang dah mah tluk ol cun na va tluk ṭhan tiah ka ti a ka ti mi cu siamah mengku ka tlun khan rian kha ka van kawl i rian kha ka hmu colh lo tikah kan nu kha a biachim te bak khi phundang tin a hung um thluahmah i cu ruang bak ahcun ka thinhang le ka din ṭhan ko a ti kha dawtmi hna cucu a ruang a ngeihter cu sualnak a tuahmi kha a ruang a ngeihter cu oh cu nak cha cun a tukforhnak ka tei lo ka tlu bak ko hi minung cu mi ceu ka si ko hi minung cu mah ceu kan si ko hi zeitluk ka der timi kai hngalh ka ṭhawng ko rua ka dir kho ko rua kai ti nan mu ka rak dir kho lo hi bawipa ka herh tuk ko hi van i tangdor sel a dih ko cu nain a ruang kha kan ngeihter lengmang nan bawipa nih cun sualnak kan tuahmi a ruang kha a duh lo kan chimhmi kha ngaih a duh lo ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Sualnak na tuahnak a ruang kha Pathian nih biapi ah a ruat lo. Lianngan bik Pathian nih cun sualnak na tuahmi kha nei silhnalh tikah khan mah nei silhnalhnak bia kha zeihmanh ah a rel lo. Zoh hmanh u law Johan thawngṭha kha van kau hna usih. Johan thawngṭha dal nga. Johan thawngṭha dal nga caang khat in ka rel lai. Cu hnu ah cun Jerusalem khua ah Judah mi biaknak puai pakhat um i cuka ah cun Jesuh cu a hung kal. Tu kutka timi pawngah khan tidil pakhat um i a kam ah cun deu deu nga an um. Cu tidil cu Hebrew holh cun Bethzatha an ti. Cu deu chungah cun mizaw cu an ril lengluang ko. A cheu cu mitcaw an si, a cheu cu kebei an si, a cheu cu mizeng an si. A zeimaw caan ah Bawipa vancungmi kha a vung ṭum tawn i ti cu a vung cangh tawn. Ti a cangh tikah aa paih hmasa bik paoh cu an zawtnak khan an dam tawn. Cucaah cun cu mizaw hna cu ticangh cu an hngak ko. Cuka cu mipa pakhat a zawtnak kum 30 le kum riat a si cangmi um. Cuka i a rilh ko cu Jesuh nih khan a hmuh i khatcen riamruam a zawtnak a si cang kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a hal. Mizaw pa nih cun Bawipa ti a hung cangh tikah kei cu tili chungah peihtu ka ngei lo i vung luh kaa timh poah ah khan pakhatkhat nih an ka chawhkanh zungzal tiah le Jesuh nih cun a thawh tho tuah ni i pah khi lak law kal tuah tiah ti. Chikkhat te mipa cu dam i iphah cu aa lak i a kal tiah ti. Ka hin kum 30 le kum riat mizeng pa kha Bawipa Jesuh nih a va ton tikah dam na duh maw tiah a hal. Dam na duh maw tiah a hal i Bawipa nih dam na duh maw tiah a hal cu mu. Mipa nih kha thawh i aw ka duh ti ding ko kha Bawipa ti a hung cang ti kei cu tili chungah peihtu ka ngei lo i vung luh kaa timh poah ah pakhat khat nih an ka chawhkanh zungzal tiah a ti i a dam khawh lonak kha a ruang a ngeihter. An ka chawhkanh ruangah a si. An ka kalkhenh ruangah a si ti a zawtnak a ruang khat can riamruam a zawtnak kha a ruang kha ruang a ngeihter. Nan Bawipa nih kha pawl kha a seh un sa lo a timi cu tho ni i pha khi put lo kal kan ti tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna na sualnak kha a ruang na chim zongah Bawipa nih cun a ngeih huammi si lo. Cucaah cun ruang ngeihter ti hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, lianngan bik Pathian nih hin misual cu a kan dawt tuk ko nain sual cu a huat tuk. Misual cu a kan dawt bak nain sual cu a huat tuk. Bawipa nih misual cu a kan zaangfah bak. Asinain sualnak kha Bawipa nih a zaangfah hrimhrim lo ti kha hngal u. Sualnak cu Bawipa nih a daw lo. Sualnak cu Bawipa nih a zaangfah lo. Misual tu cu Bawipa nih a kan dawt i misual tu cu Bawipa nih a kan zaangfah. Sinain sualnak cu Bawipa nih a huat ti kha tuzan zong nan sinah hngalhter kan duh hna. Cucaah cun pei Bawipa nih sualnak he a kan ṭhen zungzal cu. A fale hna cu sualnak he a kan ṭhen zungzal cu. A si ahcun dawtmi hna, Pathian nih hin nangmah le keimah sin a duhmi cu hi thil pakhat te hi si ko. Na sualnak nai ngaichih mi lawnglawng te kha a duhmi te si ko mu. Bawipa nih nangmah le keimah sin a duhmi cu na sualnak nai ngaichih mi lawng hi si ko. Cucaah cun tuzan zongah kan dihlak in Pathian hmaiah kan sualnak i ngaichih hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan sualnak kan i ngaichih dingmi lawnglawng kha si. Mu. Cucaah cun a hlan i na nunnak na tuanbia kha Bawipa nih a sei un sa lo mu. Zungzal nunnak na hmuh khawh nakhnga ding ca tu ah khan nangmah le keimah kha kan sualnak kan i ngaichih dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiak bakmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, atu hi ka na um chung te ah hin ti Bawipa sinah nan sual na i ngaichih u. Bawipa nih an ngaihthiam hna cu a dam zong nan dam ko lai. Bawipa nih nan nan i ngaichihnak kha an ngaihthiam hna lai i nan zawtnak zong khan Bawipa nih damnak an pek ko hna lai ti ka kha ngakchia kan holh la lo. Atu caan cu Pathian bia ngaih caan si, okay? No more talking. Pathian nih hin kan dihlak tein zungzal nunnak kha ngei hna seh ti kha kan duh. Cucaah cun dawtmi hna cu zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun Bawipa nih kan sualnak hi i ngaichih hna seh ti kha kan duh. Cucaah cun dawtmi hna na sualnak hi nei ngaichih taktak cang maw? Nangmah le nangmah i hal hmanh. Na sualnak nei ngaichih taktak cang maw? Na sual nih nei ngaichih taktak ahcun mu Bawipa nih an ngaihthiam lai i na zawtnak zong Bawipa nih damnak an pek ko lai. Sual ngaihchihnak cu a biapi tuk kan tuah hrimhrim a herhmi si. Kan tuah hrim herhmi si. Kha zoh hmanh u law David nunnak hi zoh hmanh u sih mu. Bible nih zeitin ti Lianngan bik Pathian nih David cu keimah thinlung a kawltu a si tiah a ti cu mu. Van tuak hmanh u mu. Keimah thinlung a putu, keimah thinlung a kawltu a si tiah a auhmi pa bak a si. Cucu sualnak a tuah bal lo ruang a si hnga maw? A si lai lo. Sualnak a tuah bal lo ruang hin Bawipa nih David cu ka lungthin putu tiah cun a timi si lai ka zum lo. A ruang cu ya mi nupi cungah cun pei sualnak cu a tuah ko cu. David siangpahrang pa cu sualnak tlu tuk hme te. Uriah nupi Bathsheba pei a ihpi cu lai zong a nawng rih si nu le pa sualnak a tuah lawng si lo cu lai hmanh a nawng rih si cu bantuk mi pa cu zeitindah Pathian nih ka thinlung a kawltu ti a auh khawh hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo ya a tlin hlei ṭung lo sualnak a tuah bal lo ruang a si maw si hlah Nain zei ruang ah dah David siangpahrang pa hi nu zong a tlu ko, lai zong a nawng ko nain zei ruang ah dah Pathian nih ka lungthin a kawltu pa a si ti a auh ti si ahcun David siangpahrang pa cu sualnak a tuah le cangka khan a sualnak ai ngaichih peng Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan sualnak kan i ngaichih dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiak bakmi cu si. Salm 51 caang thum in caang li kan kau hna lai. Salm 51 caang linak, caang thum in caang li. Ka palhnak cu kaa hngalh i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭhalo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko. Kha Salm 51 caang thumnak ka palhnak cu kaa hngalh i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭhalo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko tiah a ti. Kha hika zawn ah hin David siangpahrang pa nih zeitindah a ti ti si ahcun dawtmi hna ka sualnak cu kai hngal i a ti. Kha na sualnak nei hngal maw? Tuzan ah na sualnak nei hngal maw? David siangpahrang pa nih cun ka sualnak ka kai hngal i a ti. Ka sualnak cu kaa thei zungzal ko ti. Mi cheukhat cu kan sualnak hi kan i thei ti lo cu. Kan sualnak kan i hmu ti lo le midang lawng te kan puh lengmang mi hna hi si cu. Kan sualnak kan i hngalh lo ruang dawh kan sualnak a ruang hi kan ngeihter peng cu. Ka sualnak cu kai hngalh i ti, ka sualnak cu kai thei zungzal ko ti. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭhalo ah na ruahmi kha ka tuah ti. Cucaah cun bia na ka ceih tik na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko tiah ti. Tuak hmanh u mu dawtmi hna. David siangpahrang pa nih cun ka sual a ti. Ka sualnak kha kai hngalh i ti Bawipa ka sualnak cu na hmai ah a um ko a ti. Nangmah cungah ka sual e ka sualnak cu nangmah hmai ah um ko. Nangmah hmai ah um zungzal ko tiah a ti. Hika zawn ah hin David nih cun sualnak a tuah tik paoh ah khan a sualnak a hmai ah a um zungzal i Pathian zaangfahnak a hmuh lo ahcun hmailei ah ka kal kho lai lo ti kha fiang tein a hngalh cu. Bawipa nih ka sualnak a ka ngaihthiam lo ahcun ka sualnak Bawipa nih a ka lakpiak lo ahcun hmailei ka kal kho la lo ti hi a hngalh cu. Dawtmi hna, thlarau lei ah kar na hlan khawh lonak hi na sualnak hi an dawn khantu si kho dakaw. Tling cikcek in nei ngai chih khawh lo ruangah hin hmailei na kal khawh lonak zong si kho dakaw. Kan sualnak hi dawh a kan khamtu lengmang si ko cu. Mu. Kan sualnak dawh a kan khamtu lengmang si ko cu. Minung nih an ka kham te la. Nangmah te nei kham. Na sualnak nih an kham. Cucaah David siangpahrang pa nih ka sualnak cu kaa theih i ka sualnak cu nangmah hmai ah um ko ti. Cu ka sualnak cu Bawipa na ka zaangfah lo i na ka ngaihthiam lo ahcun a ti. Hmailei ka kal kho lai lo a ti. Hmailei ka kal kho lai lo a ti. Dawtmi hna, hmailei na kal khawh nakhnga ding ahcun tling cikcek Bawipa sin ngaihthiamnak hmuh na herh. Pathian fa hna, na tling la ka tinak si lo. Minung cu kan i theih lo kar hmanh ah sualnak a tuahmi kan si. Mu. Kan i theih lo kar hmanh ah khin palhnak te khi a tuah sualmi kan si. Kan tling la ka tinak si lo. Mah bantuk caan ah khan dawtmi hna, na chiaṭha thleidan nih an chimh ko. Ah, mah na ruahmi kha a ṭha lo kha. Mah bia na chimmi kha, na chimmi ruang dawh a ngaihchiat kha ti khin kan chiaṭha thleidannak te nih khin a chim ko. Nain kan lung a khong. Kha kan i ngeihter duh lo. A taktak a ngaingai ti cun kan chiaṭha thleidannak nih khin bia a chim ko cu. Hi na tuahmi cu a ṭha lo. Mah bia na chimmi cu a ṭha lo timi kha a kan chimh ko. Mi cheukhat cu kan lung a khong i kan i theihter duh lo. Nain mi cheukhat cu mah bantuk thiang thlarau nih kan thinlung a chiaṭha thleidannak hmang in bia a kan ruahmi kha an i ngaichih tik cun Pathian sin ngaihthiamnak an hmuh. Pathian zaangfahnak an hmuh tikah hmailei in kal kho. Na mi cheukhat cu kan i theihter lo tikah khan Bawipa sinin zaangfahnak kan hmu ti lo. Ruang cu kan i ngaichih lo tikah cun cu tikah hmailei kan kal kho ti lo. Cucaah sualnak kha kan ziaza a cang i cu sualnak nih cun kan thinlung kha a uk cu minung tampi cu. Cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Na nunnak ah hin fakpi in tuzan ah van i hlet ve tuah. David siangpahrang pa nih cun ka sualnak cu kai hmu i ti ka sualnak cu kai thei zungzal ko ti. Tuzan ah nang le kei teh kan sualnak hi kan i hmu ve maw? Kan sualnak hi ai thei zungzal mi kan si ve maw? Dawtmi hna, na sualnak nei theih lo cu i ngaihchih ding na nei la lo cu. Nei ngaichih lo cun Bawipa sin ngaihthiamnak cu na hmu kho la lo cu. Cucaah cun dawtmi hna, sualnak i hmuh khawh hi teinak bak si. Sual i hmuh khawh hi thluachuah bak si. Mi sual va hmuh len, mi chambaunak va hmuh len khi thluachuah si lo. Kanmah sualnak, kanmah palhnak i hmuh khawh hi thluachuah taktak si ko. A ruang cu Bawipa hi a kan neihter cu te. Aw Pathian si ngaihthiamnak hmuh ka herh ti pei kan hngalh cang cu. Cucaah cun ka dawtmi hna, na sualnak i ngaichih. Mu. A ruang kha ngeihter lengmang ti hna hlah usih. Sualnak nih na lungthin ka uk ahcun na thlarau a hrawh bak. Na thlarau a hrawh lawng si loin sualnak nih na thinlung a uk tikah cu mu na thlacamnak hmanh khi a hnursuan cang. Cucu khoika dah kan hmuh Salm 66 kha van kau hmanh u. Salm 66 caang 18. Salm 66 caang 18. Ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo kha. Ka sualnak cu a ti rak thup ning le cu a ti ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak hnga lo tiah a ti. Kha sualnak nih kan thinlung a uk tikah cun kan thlacamnak hmanh dawh a hnursuan cang cu. Dawtmi hna zeitin hme kan sual bu in cun Bawipa nih cun kan thlacamnak cu a leh lai. Bawipa nih ka thlacamnak let seh ti na duh cun a pakhatnak ah na sualnak kha nei ngaichih hmasa bak a hau. Na sualnak nei ngaichih tikah cun mu Bawipa sin ngaihthiamnak na hmuh ko lai. Kha amah nih a chim lo nain keimah nih ka chim la mu ka ṭa Hebrew kha tuzan ah kha a chim philh le si men lai. Atu ah khan a ra cu mu lungkua a va kal. Lungkua a va kal i Bawipa sinah fak pin sual ngaihchihnak sual phuannak a va tuah tikah cun Bawipa nih zeitin ti tlang a rak au lio khan pastor bak kha an min bak in a lakmi hna kha na theimi nan um maw? Ka nung ka van thlir dawh ka thei timi ka nan theih nan theih mu pastor bak kha min bak in a lak le a pamh rua ka ti mu a pamh bak kha mu ka makhap bak kha Bawipa nih a chawnh i makha kha na palh a ti. Thiang Thlarau bak nih na palh i ngaichih a ti cu. Dawtmi hna, amah nih cun kha lio cu ka palh lo tiin ai ruah lai cu mu. Nain a thinlung dihlak in a sualnak ai ngaichih tikah cun Bawipa nih khatiang hmanh khan a hmuhter cu. Ka fa makha kha na palh. Ka kha na chim awk a si lo. A ti tikah cun fakpin ka sual kai ngaichih ti cu mu. Bawipa nih a ngaihthiam caah a pawfah zong a dammi si ko. Bawipa nih a sualnak a ngaihthiam caah a zawtnak zong hi a damtermi si ko. Cucu Salm 103 ṭhiamṭhiam David siangpahrang pa nih ti. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak ngeih kha philh hlah. Zeitin ti ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter ti. Cucaah kum 30 le kum riat mizeng pa zong hi a taktak ahcun makhat can riamruam kha ti simi kha a taktak a sual ruangah a si. Cucaah cun pei biakinn ah a va hmuh i zeitin ti kha ralrin a va pek kha zeitin ti na sualnak kha ngol cang a ti. Na ngol lo cu hi nak ṭhalo deuh nih an tlak lai ti bak ko. Na sualnak kha ngol hna, na ngol lo cu hi nak ṭhalo deuh nih an tlak lai ti bak. Ralrin pek a herh ti a hngalh caah dakaw Bawipa nih ralrin a pek cu. Zei ruangah Bawipa nih hngalh cu minung hi kan fahnak a van loh tikah khin ti kan sualnak a kir kan hmang ṭhan cu. Cucu kan sining a hngalh tuk caah khan mah mi pa zong kha Bawipa Jesuh nih a ralrin ka pek rih a hau a ti caah dawh biakinn bak ah a va ton i mipa na sualnak kha ngol hna cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai a ti bak ko. Ralrin bak a va pek. Cu ruangah sualnak, cu ruangah zawtnak vialte kha sualnak a si tiah ka tinak si lo mu. Mi cheukhat cu kan zawtmi hi kan sual ruangah a si ti kha ka ti duhmi si. Mi cheukhat cu Bawipa sunparnak langh a duh ruang zong nan zawtmi si kho. Mi cheukhat cu Bawipa nih keimah sinah an khup i bil hna seh ti an duh hna ruang zong nan zawtmi si kho. Mi cheukhat cu kan sualnak ruang zong a si kho. Cucu Pathian bia chungah kan hmuh dihmi si. A chuahka te mitcaw hna kha cu zultu nih Bawipa Jesuh zei ruang ah dah si a nu le pa sualnak ruang ah ma si an ti tikah Bawipa nih a si lo a ti. Bawipa sunparnak a langhnak caah a si ti fawn kha kha hna kha cu mu. Nan hika ah hin a zengmi pa tu cu na sualnak ngol a ti cu. Cu lo ah cu hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai tiah ti i ralrin a va pek. Cucaah palhnak kan tuah tikah a ruang kawl kha ngol cang hna usih. Na palhnak hi i ngaichih, a ruang kawl ti hlah. Fakpiin i ngaichih. Hihi kannih zong kan cawnmi si. Voikhat cu thlacamnak tlang ah kan upa pakhat an rak thlah hnik i ka dawt nih zaangfahnak tein a ti. Zu a ding tukmi kha an tuai a cawng tawn ca khin e zaangfahnak tein an lung a fim tiang ni hnih ni thum te kha rak kan thlop piak ta u law mah hnu ah rak kan thlah piak te u a ti hna i an kan hlen hei ti ko usih. Aw si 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 an ti le a rit bu bak in a rak phan a tlau hoi cu. Mu nikhat chung bak a tlau aw nikhat le zan khat chung bak a tlau nikhat le zan khat chung a tlau le ti bawipa bak nih a khamh ka tinak cu lek bak hi a va phan hi hi kan motor minute pahra rong mawknak lek bak ah khin a va phan i ma cu lek ah a va ri tuk i a rak i peh dengmang ti ah cun mah lio bak ah cun an va hmuh lek kalmi nih an va hmuh le palik an auh le palik nih an rak la he ruah a sur tuk ruah a sur tuk lio bak an ka dawt cu lukhu ai khu motor ai mong le hmanthlak te kha kan neih le a hmanthlak kha catlap te khin maten a print a tuah le ti thingkung hei ti le vei kip ah khan a va benh hi aw missing person ti khi mu nan hmuh ahcun rak kan contact u ati mah vialte ka dawt nih a phone number vialte kha a ṭial dih i mah ahcun palik nih an rak kan chawnh palik nih an rak kan chawnh i mah kha kan va lak kan va lak tikah khan pastor nu nih khan atu bak ah tlung seh a ti tlung seh ti tikah khan a zeiti hmanh a tlung kho ding si lo mu tlung seh ti tikah khan motor zong ai mong i tlung kho ding si ti lo tikah khan ka dawt nih khan pastor zaangfah la ten rak kan ngaithiam ko hi kan a chung khat zong an um lo e a ti zong ah khan tlung seh ti cang le tawan na la khol la maw zan khuadei ka zoh la te bia na ka kamh mu ati ka dawt nih khan o kan kamh ko ati mu zan hnih bak i ti lo ka dawt hi amah a kawlnak ah zan hnih i ti lo te khan a zan thumnak kha a zoh kho ti lo le amah zong kha ṭha te ai hngilh ko a zing ah tho amah kha ai hngilh a mit rak ku tuk ve cang le ai hngilh a zing bak kha pastor nu nih vel na zoh maw a ti le ih lai kha a va zoh ko ih lai kha a va zoh ko yes a ti a si lo a ti nizan ah bia kan timi cu mit chimh lo in mah pai zan khuadei na zoh ding lawng ah na umter khawh tiah kan timi kha kan hal ti bak ah ti le aw zan khuadei cu ka mit au cun ka zoh lo a ti aw aw zan hnih hrawng a van ti khan makha hong ka chim hlah makha hong ka chim hlah ti na zoh ma zoh lo lawng hong ka chim te aw ka zoh lo te ya na chim ning in na tuah lo a ti rih ka hei chim duhmi cu i phisinnak caan hmanh kha a kan pe lo ka dawt ka ti hawi a ka ti aw kan palh kan chim ning kan nun lo caah hong kan ngaithiam ti ahi ti ko ka ti e a ti pastor kan palh kan chim ning in kan tuah lo caah hong kan ngaithiam a van ti bak ah khan pastor thinlung bak hi khi fak pi khin a van i dang le kan test mi si hei ti cu a hnu ah khan a hei ni le kan test mi si ti a har ngai ho a ol lo cu kan test mi si ti ka chim duh mi cu excuse kha a duh lo. Ka tuah lan na timi kha na tuah khawh lo le cu ruangah cu ruangah ti kha a ngai huam lo. Aw ka palh ka ngaithiam a dih. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa zong nih khin rian na tuah lo a ti te khan ka pa ka palh ka ngaithiam. Makha duh. Cu ruang kha ruangah si. An ka tukforh cu teh. An ka pek ve ruangah si. A duh lo, Bawipa nih duh lo. A ruang ngeihter ti hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Mi cheukhat cu nupi le pu kan hmang. Mi cheukhat cu va le pu kan hmang. Mi cheukhat cu nu le pa pu kan hmang. U le nau pu kan hmang. Kan pawngkam ummi minung pu kan hmang. Nan ahohmanh puh hna hlah usih. Mah hi pei ka chim lengmang i nai cu Canada kan upa nih ah siama mengku zeidang ka ti lo kei cu na thawngṭha chimmi ah khan biafang pakhat te kei lak le a za tuk ka ti hei ti cu aw zeite kha ma nei lak ka van ti cu mu ah ka van in chim la aw a sia vel kong tete na khan i kai lak le ti i lak cio ve hna selaw kan dam dih ko la hei ti cu aw a zeite kha me ka van ti le mah kha ka van chim tuah la mu. Ka dawt kan nan theih bantuk in te keimah na a nun nem deuh mi si cu mu nih cu mah te khan mi zong khi fak in bia khi a ti bal mi hna khi si lo a nem te khan a ti mi hna khi si voi khat cu ka dawt a ka ti hawi ka ti le mei hi hna ruang ah hin ka thin zong hi tawi viar cak nge ka ti min ta cun tam tuk ve cu mei hi hna ruang ah hin ka thin hi tawi viar cang he ma tin tuah hlah ka ti zong an rak ngai lo e a ti a ruang cu ti a timi hna cu kha hika cu ahohmanh nan i hrawm la nan ei ṭi la a ti pakhat ra la le siavel ka arti an fir hong ti pakhat nih ka yokat kha ka chiah ning in um lo hong ti dawtmi hna nan yokat le nan arti tiang kan i tlang tlak hna ahcun Bible rel caan kan nei ti la lo kan nih nupa cu mah kha an hong chimh An hong chimh tikah khan a si kha vang pah cang le ma hin hna nih hin dawh ka thin zong hi an ka tawiter dih cang cu a van ti cu ai a si bak si bak ka dawt ka ti ma khan zung khan ah khan a vom le a va ṭhu le Khua va ruat le si lai cu, Bawipa bia va ruat le si lai cu. Tlawmpal ah khan ka dawt a ka ti le hawi ka ti le mah kha a si ṭhan lo a ka ti. Mah hna pawl nih ka thin an ka tawiter ka timi kha a si ṭhan lo a ka ti le zeithil si ne ka ti le ka chung ummi thin tawinak tu kha an van chuahmi tu si ti. Anmah pawl nih khan an van langhtermi tu khi si anmah an si lo ee ti. Mu anmah an si lo ee keimah chung i a rak i thupmi kha mu keimah chung a rak ummi tu kha an van chuahmi si a taktak cu anmah cung han kai lo awk sia ka ti ṭhan mu. Makha kan upa nih cun makha tette ka khanmi ka ngeih le makha kha kan i lak cu aho man sual kan phaw ti hna la lo mi cu kan chung ummi te kan van chuahter cio le si ko ti si ko lo maw ka thin nan ka tawiter kan ti cu mu na chung ummi te kan van chuah le si ko cu ka nan cohlang kho ma cohlang Kei chim duhmi cu mi kan puh hna nain kanmah kha kan rak si ka ti dak bia mu. Cucaah cun dawtmi hna mi sual puh hi ngol cang hna usih. Kanmah kan chung i a chuakmi khi si ko. Eh dawtmi hna macu thil a rak si lo thil pakhat hi a rak um ve hoi. Ma cu ka si zong hi a vang deng nain a vang ṭhan lo. Zei dah si ti si ahcun nai kha Canada kan kal i Zan cu kan i tuk ve lo cu mu. Zing kha tuan tuk ah khan kan tho. Kan thawh te khan ka panh kho ve peng ve lo cu aw. Nih peng zong cu sa kho ve lo cu. Ma kan inn tang ah khan kan nu le pali nih khan an rak kan don. A rak kan don i a kan thlah ko. Keimah nih cu mu ka sining te khin ka chawnh ko hna ti bak ah ka ruah hi aw. Kan rak phak hnu bak an kan unu pakhat bak nih hin aw. Viber hin ca van ka kuat le ka sual cang ko. Na ngeih kan chiatter tuk. Rak ka ngaithiam ti pawl bak hi ca a rak ka kuat ko ka lau tuk amah cu ka hei dawt tuk mi khi si. A van ka thlah mi man ka kai lawm tuk le a ruang cu ka ih lo tuk nak ah khan zing paruk cu van nih timi khi a ol ve lo cu mu. Miku cim pah lo cu mah kha zia na palh lo ee zei rak ka ngaithiam ko ati zeidang ngaihthiam awk cu na um ka cungah zeihmanh na palh lo ee ka ti le mah zing ka na hmai a panh lo ti bak si ko mah cun a sia rem rih hoi lo le ka dawt bak hi phone in a chawnh rih Ka dawt bak hi phone in chawnh rih le sia ve nan nu kha rak ka chimh piak law zeidak a lung ka fahter mi um ko ka palhnak um ko a ti ka dawt nih ah a si la lo ti zong khan mah zing ka hmai panh lo ti bak si ko la o bawipa hmai panh na hong ka pe peng ka ti rak ka zaangfah ko Ka ti. Nangmah lawnglawng nih na ka tuahter khawhmi si. Hi cu minung ka si ka tuah kho thlu lo e ka pa. Ka taksa a bat caan ah cu ka ni kho ve lo e. Nangmah lawnglawng nih na ka bawmh khawh ka ti. Ma cu cu kei mi pahnihnak pahnihnak ku na min kho da si cu. Nangmah kha aw aw ku tawk kha a rit bu te zong phan ve oi. Mah nih kan i man lo tuk i khoi dah ka khan cu si ti cu cu ka zei a van ti tikah khan kei zong kha thawngṭha ka chim lai kha si kai tim lam ve cu aw kai tim lam kai manh ti lo mah ah cun a hei ka thawl na zaw ma ka ti ka zaw lo e ka ti na zaw ma ka ti ṭhan ai thei ti hnga dak maw Nai theih ma? Theih ko. Ai theih ko la cu na zaw ma ka ti. Ka zaw lo ka ti. Ziah na hmai panh lo ka ti aw. Ka siarem ṭhan lo. Ka lawi ṭhan i zungkhan te Bawipa zia ka minung sinak a chuak tuk sual ee. Kan minung sinak a chuak tuk sual ee. Ka pa ka minung sinak cu chuahter hlah. Bawipa hong ka lak piak dih. Hi ka minung sinak vialte hong ka lak piak dih law ka pa. Nangmah sinak rak ka hrawmh ko. Mi nih an ka hmuh te an ka ton tikah nangmah tu in hmu ko hna seh. Keimah cu hong ka hmu hram ti sawh hna hlah seh. Ka pa keimah cu hong ka hmu hram ti sawh hna hlah seh ka ti. A cung zong khin ka thin hang lo. Kei chim duh cu keimah tu kha kai ruat cang. Keimah tu kha zeidah ka bau cang, atu ka taksa sinak hlah ma chuak tuk cang ti khan ti keimah le keimah tu kha ka van i Pathian bia in ti ka nunnak ka van i check ṭhan. Dawtmi hna, tuzan ah hin kan sualnak hi ahohmanh kan se i silh nolh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Tuzan man ah kan lungthin dihlak kan i ngaichiah cu Pathian nih a kan ngaihthiam ko lai. Chanrelnak pahnihnak van kau hna usih. Chanrelnak pahnihnak. Chanrelnak pahnihnak dal ruk. Chanrelnak pahnihnak dal ruk. Caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang kua ka rel lai mu. Chanrelnak pahnihnak dal ruk, caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang kua. Annih nih na cungah an sual ahcun zeitintiah a sual lomi minung an um lo kha. Annih nih na cung an sual ahcun zeitintiah a sual lomi minung an um lo. Cun an cungah na thin a hun i ralkut chungah annih cu na chanh hna i a naimi ram ah siseh, a hlami ram ah siseh, sal ah kalpi an si i sihmanhsehlaw sal ah an kalpi hna nak ram ah cun an lung a hung pem i an i ngaichih i sal ah an tannak ram ah cun na sinah kan sual cang dinglopi le ṭhalopi in thil kan tuah cang tiin nawlnak an tuah ahcun sal ah an kalpi hna i sal i an tannak ram ah cun an ruahnak dihlak le an lungthin dihlak in an i ngaichih i an pupa hna sinah na rak pekmi an ram le nangmah nih na thimmi khua le na min caah ka sakmi inn lei hoih in nangmah sinah thla an cam ahcun khi tikah na umnak van khin an thlacamnak le an in nawlnak cu rak theihpiak hna law an rian ah cun ṭanpi ko hna law nangmah cung i a sualmi cu ngaithiam ko hna tiah ti. Hite hite Solomon thlacamnak si mu. Solomon nih khan a mi hna caah Bawipa sinah thla campiak hna. Ka pa ti minung cu a sual lomi an um lo a ti. Sualnak an tuah te ko lai a ti. Cu an tuah tikah ti an thinlung dihlak in mu nangmah le an i mer i an sualnak an i ngaichih ahcun na ngaihthiam hna lai tiah a timi kha si. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin sualnak a tuah bal lomi kan um lo. A palh bal lomi kan um lo. Kan lungthin dihlak in kan i ngaichiah cun Pathian nih hin tuzan hmanh ah hin a kan ngaihthiam khawh ko ti kha tuzan zong thazaang pek kan duh hna. Phungthluk bia dal khat caang 20 le caang thum van kau rih usih. Phungthluk bia dal khat caang 20 le caang thum. Phungthluk bia dal khat caang 20 le caang thum. Kan chimhhrin hna nak kha nan ngeih ahcun ruahnak kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai. Phungthluk bia dal khat caang 20 le caang thum. Bawipa nih kan chimhhrin hna nak kha nan ngeih ahcun ruahnak kha kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai tiah a ti. Cu hnuah Jeremiah dal 15 caang 19 van kau rih usih. Jeremiah dal 15 caang 19. Jeremiah dal 15 caang 19. Cun Bawipa nih hi bang in a leh, ka sinah na kir ṭhan ahcun kan lak ṭhan lai i ka hmaiah na dir lai. Biaṭha chim kha na thiam i biachia kha na hlawt ahcun ka bia chimtu na si lai. Jeremiah dal 15 caang 19. Cun Bawipa nih hi bang in a leh, ka sinah na kir ṭhan ahcun kan lak ṭhan lai i ka hmaiah na dir lai. Biaṭha chim kha na thiam i biachia kha na hlawt ahcun ka bia chimtu na si lai. A mak tuk. Ka sinah na kir ahcun kan lak ṭhan lai ti hallelujah. Ka sinah na kir ahcun kan lak ṭhan lai i ka hmaiah na dir lai. Biaṭha chim kha na thiam i biaṭhalo chim kha na hlawt ahcun ka biachimtu na si lai ti. Tuzan dawtmi hna, Bawipa nih an hngahmi hna nan um ko. Bawipa nih amah sin i kir ding an hngahmi hna nan um. Tuzan ah na thinlung dihlak na kir ahcun Bawipa nih dawtmi hna an lak lai. A hmai ah na dir lai. Biaṭha chim kha na thiam lai i biachia kha na hlawt ahcun ti ka biachimtu na si lai tiah a ti. Dawtmi hna tuzan ah hin kan lungthin dihlak Bawipa sinah kan kir ahcun Bawipa nih a kan lak lawng hmanh si loin Bawipa nih a biachimtu ah a kan ser lai. Kan dihlak tein kan sualnak i ngaichih ding kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cu hnu ah lamkaltu dal thum. Lamkaltu dal thum cang 19. Lamkaltu dal thum cang 19. Cucaah nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. Cucaah ti nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u ti. Kan sualnak cu hnawhpiak kan si nakhnga ka dawtmi hna i ngaichih hna usih law Pathian lei khan i mer ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna kan sualnak cu kan i silhnalh thiamnak nih khin kan sualnak khi a hnawt kho lo. Na mitthli nih khin na sualnak a hnawt la lo. Nei ngaichihnak lawnglawng nih na sualnak a hloh khawh. Hallelujah. Kan sualnak cu dawtmi hna minung khi mu ei lungnuamh lo i mitthli tlak cu ol tuk cu kan van tuahmi te van i nuamh lo ruang mitthli tlak te hna cu ol tuk. Sual ngaihchihnak taktak lo mitthli tlak ol tuk. Cucaah cun na sualnak kha na mitthli zong nih a hlo kho lo. Nei phisinnak zong nih a hlo kho lo. Dawtmi hna, na sualnak cu nei ngaichihnak lawnglawng nih a hloh khawh. Cucaah cun kan sualnak kha lungthin dihlak in i ngaichih hna u sih. Van ka zul ta sualnak cu sual ngaihchihnak lawnglawng nih hloh khawh a si. Sualnak cu sual ngaihchihnak lawnglawng in hloh khawh a si. Biahalnak cu zeitindah kan i ngaichih lai timi khi a si. Zeitindah kan i ngaichih lai? Sual ngaihchihnak taktak timi zeidah a si timi hi kan i fian bak a herh tu zan ah hin mu. Minung tampi cu kan i fiang lo. Sual ngaihchihnak taktak timi cu ka palh ko timi cohlan i sualnak mertak bak kha si ko. Mu sual ngaihchihnak taktak timi cu ka sual ko timi sualnak cohlan i cu lawng hmanh si lo kan sualnak mertak kha sual ngaihchih taktak kan timi cu si. Van ka zul ta u. Sual ngaihchihnak taktak timi cu na palhnak cohlan le na palhnak mertak kha si. Amen. Kai ngaichih ko na ti ṭung i na tuahmi na tuah ko ahcun nei ngaichih taktak rih lo tinak si. Sual ngaihchih taktak kan timi cu ka sual ko ti cohlan lawng zungzal lo. Sualnak mertak chih bak ka si. Ni na minung tampi cu ka sual ti cu kan cohlan dih ko hme cu. Ai kei cu ka sual tuk, kei cu ka palh tuk kan ti ko cu kha khat tiang ka sual ngaihchih si lo. Sualnak mertak tiang kha a hau ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Dawtmi hna, nihin ah minung kan buaibainak ngan cem cu kan i phorhlawt tukmi hi si. Zeidah si ti si ahcun sualnak kan tuah zongah khin midang zong nih an tuah ve ko cu teh. Khakha i phorhlawt cat lo bak si cu. Ah, keimah lawng ma ka tuah zei hme? An tuah cio. Kan tuah cio. Khakha i phorhlawt taktak si cu. Kannih cu maka phorhlawt ah kan ruah men la lo. An tuah cio ko cu. Ka van chim ko la mu. Kan upa pakhat hi a nupi le a fale ummi bak kha Laitlang va tlung le nupi ṭhi diam. A ṭhen hna lo. Cucu Khrihfa upa si rih. Le an nu nih hin hmanthlak an tarmi na hngalh. Le mah cu nu zong cu an chimh ko rua nupi fa hi ummi si ti zong an ti ko na bu bak cu hmanh ah cun pahnih ai chiah hna ti si pakhat simpi lo le pakhat kha ṭhit mu le pakhat nih kha cu a theih manh le ai ngol tikah khan pakhat kha cu a theih ko na bak in ai ngol duh lo le an i um US ah nupi le fale um mu a hong kir ṭhan US ah hin a hong kir le a nupi le fale sin te bak cun a hong tlung ṭhan ko le ṭha dep dep tein biakinn ah cun a va kal le a rian te kha a ṭuan ko le na kong hi ceih hau men lan te le zei thli ceih hau ti mah bantuk cu kong ceih si caw ho Khrihfa pa mah bantuk nupi ngei ko na nu tlumi cu kong ceih si cu mu. Zei thla kong ceih zong hau an nei cio ko lu le te ti ti. Cu tabak cun a leh hna le a kong an ceih thai kho lo. An nei cio lulh ko hi te. An i chiah cio lulh ko hi te a thli tein. Kan nih hi lang la lang la law si le si ko tin ti le. Kha. Tuak hmanh u law kei hi lang a lang law si le si ko dang cu thli tein an nei cio ko. Zei thlen ning ka ceih la ti hna rua le kha tuak hmanh u mu. Minung tampi cu ti sual hmanh kha sual ah kan ruat ti lo ṭih nun khawh ning mu. Sual hmanh kha sual ah kan ruat ti lo cu. Kan i phorhlawt khawh ning cu cucu phorhlawtnak bak si cu. Keimah lawng ma ka si an tuah cio ko cu teh. Ka zaangfak tuk. Ka zaangfak tuk. Dawtmi hna a taktak ahcun sualnak kan tuah tikah kan i tangdor awk dawh si. Kan i phorhlawt awk si lo. Sualnak kan tuah tikah hin a rianrennak kan i tangdor ding si. Dawtmi hna sualnak kan tuah bu kan i phorhlawt ahcun nih dawh kan chuak tuk cu. Vawlei an nangmah lawng a ummi na lo. Kha Johan thawngṭha dal 13 van kau hmanh usih. Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang 8. Jesuh nih cun ka caah thih cu na ngamh ngai hnga maw? Biatak kan chimh, ar a khuan hlanah voithum amah cu ka hngal lo, na ka ti lai, tiah a leh. Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang 6 ka rel lai. Simon Peter nih Bawipa khuazei ah dah na kal lai tiah a hal. Jesuh nih ka kalnak ding cu ka kalnak ding ah cun na ka zul kho lai lo, sihmanhsehlaw hnu deuh na ka zulh te lai tiah le. Peter nih Bawipa, zeicahdah atu ah cu kan zulh khawh lai lo, na ca thih hmanh ka ngamh ko dakaw tiah ti. Hi kan Peter hi ai phorhlaw ngai cu. Bawipa nih timi cu ka kalnak ding ah cun na ka zul kho lai lo ti cu mu. Sihmanhsehlaw hnu deuh na ka zulh te lai tiah khan aw a si Bawipa ti ziar ko ding kha ai thawh le Bawipa zeicahdah atu ah cu kan zulh khawh lai lo a ti. Zeicahdah atu cu kan zulh khawh lai lo na ca thi hmanh ka ngamh ko dakaw a van i ti. Bawipa Jesuh nih ka ca thi cu na ngamh ngai hnga maw? Biatak kan chimh ar a khuan hlan ah voi thum amah cu ka hngal lo na ka ti lai tiah a leh. Bawipa bak nih a hlawt dingmi bak kha a van chimh i hika hin Simon Peter nih hi mah bantuk Bawipa Jesuh nih a van ti tikah hin ti a taktak la ngaingai ti ahcun ai taidor mu ai taidorter tiah hin hika hin a tonmi nih hin a nun kha ai taidorter tiah khan kan hmuh khawh. A taktak ngaingai ti cu mu bia te hna ning hngal tuk i kan i chim sualmi nih khin hmailei a kan taidorter ding si cu. Oh mata khan ning hngal tuk khan bia ka chim ti ding rak si ṭung lo tiin mu sualnak kan tuah sualmi ruangah khin kan i toidor ding si cu a hnu ah cun. Ka chim i nan fiang maw? Ning hngal ngai ralṭha ngai a van i chimter cu mu. Bawipa nih a timi cu ka ca thi cu na ngamh ngai hnga maw? Biatak kan chimh. Ar a khuan hlan ah voi thum ah cu ka hngal lo tiah na ti lai a ti cu mu. Khan nih cun zeidah a chim khawhmi um ti mu. Kha. Cucaah cun ni nan a taktak la ngaingai tiah cun sualnak kan tuah mi hi kan i toidornak ca tuah hmanh khin a si awk si ti kha Pathian hmai ah mu kan khup a kan biltertu ding hmanh khi a si cu. Nai ah kan upa pakhat motor ah a kan mongh i kan i cit i amah kha khi khi nu zong a tlu balmi si lo nan chikkhat te khi nu a tlu nan a rianrinnak in sual ngaihchihnak a nei. Mah cu bia a ka ruah i a ka timi cu mah nih khin a ti mah hlan ah cun kei cu ka ṭha tuk ka ding tuk Khrihfabu hi a dang hruaitu vialte i din dih hna selaw keimah lawng nih hruai ning law a ṭha la tiah ka ti ti. Mah cu bak cu nu ah a van tluk tikah cun khat khan bia a chim ngam ti lo. Atu cu ai tang dor tuk cun zeidah ka chim duh mi hna Kha ding kha si. Kha ding ka si ka ti sualnak kha ka otmi si lo. Kha sualnak a tuahmi kha taktak cun ai tangdornak ding ca tu khi si cu. Dawtmi hna, sualnak kan tuahmi hi taktak la ngaingai te cun kan i tangdornak ding ca tu dawh si awk si cu. Minung tampi nih cucu kan hngal tawn lo. Cucaah dawtmi hna, sualnak kan tuahmi ruangah hin Pathian hmai kan khup tu kan i bil ding si i palhnak na tuah tikah Bawipa sinah ti mu mi sual phawt kha ngol cang hna usih. Lianngan bik Pathian cu zaangfahnak khatmi Pathian si caah khan nei ngaichih tikah cu khulrang tuk in nangmah ngaihthiam ding hi ai ready mi Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cu mi cheukhat cu mu ah hi sualnak te cu ka van tuah lai i Bawipa sinah ngaihthiam ka hal lai i a ka ngaihthiam ko lai ti kha an hmang ngai cu. Hi sualnak te cu ka van tuah ta ko la le ka tuah dih bang ka van i ngaichih la le a ka ngaihthiam ko la an ti le dawtmi hna ka chim hmanh la mu na thih colh ah te nei ngaichih manh lo ah te kha pe na ruah hau cu asi an ngaihthiam ko lai nei ngaichih ah cu mu nain Nei ngaichih man lo na thih sual ah teh ngaihchihnak caan cu um ti lai lo cu na thawh dih cu a dih cang lai cu. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin mu Esau bantuk hna in ngaihchih na duh len zongah caan a um ti lo kho men dakaw. Hebrew van kau hmanh u dal 12. Hebrew dal 12 cang 17 nak. Hebrew dal 12 caang 17 kan rel lai. Nan hngalh bantukin a hnu ah cun a pa thluachuahnak kha hmuh ṭhan duh hmanh sehlaw a hmu kho ṭhan ti lo. Mitthli tla in ṭah hnawh len hmanh sehlaw a tuah ciami kha a thleng kho ti lo. Tuzan lei cu mah Baibal ka van rel i ti ka nunnak tam tuk rian a ṭuan. Nan hngalh bantukin a ti. Nan hngalh lomi ti lo mu. Nan hngalh bantukin a hnu ah cun a pa thluachuah kha hmu ṭhan duh hmanh sehlaw a hmu ṭhan kho ti lo a ti. Mitthli tla in ṭah hnawh len hmanh sehlaw a tuah ciami cu a thleng kho ti lo tiah a ti. Dawtmi hna ka chim cang kha mu na tuah ciami thlen khawh si ti lo nain na tuah khawhmi nei ngaichih khawh. Nei ngaichih cu na thlarau khamh si lai hi aw. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu mu dawtmi hna hmailei kei ngaichih ti hlah ti hlah u mu. Hmailei caan um te la le kei ngaichih te la atu cu van tuah ko rih ning. Atu hi cu thlah rih duh hlah ning ti hlah u. Ti hlah u. A ruang cu Esau bantukin a pa thluachuah kha a ṭah hnawh len zongah a um kho ti lo, a hmu kho ti lo ti. Mah bantuk cu a hnu ah a hnu ah a hnu ah kai ngaichih te lai na ti ahcun caan ṭha hi a um ti lo kho men. Minung kan nunnak cu chim awk a ṭha bak lomi si. Kha dawtmi hna sual ngaihchihnak caan hi um ti lo kho men ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun tuzaan nan kan sualnak i ngaichih ko hna usih. Jesuh he vailam an tahmi misual pa ka philh hlah hmanh a sualnak kha ai ngaichih cu mu nain a hawi pakhat kha cu ai ngaichih manh bak lo kho aw kha Jesuh sinah mi pahnih bak vailam an tah ṭi hna kha mu pakhat cu ai ngaichih manh nain pakhat cu ai ngaichih manh hme maw ai ngaichih manh lo ai ngaichih manh lo Kha tluk in caan ṭha a rak um ko nain nangmah i khamh tu a hei ti ṭung a hei ti cu mu. Ai ngaichih manh lo. Pakhat cu ai ngaichih nain pakhat cu ai ngaichih manh lo. Dawtmi hna, amah bantuk khan ti caan ka ngei lai tiah maw ruat sual lai u ci. Ngaihchihnak caan hi a um ti lo kho men. Cucaah cun na sualnak i ngaichih awkah caan rem hngak peng hlah. Mu a ruang na kawl peng ahcun caan ṭha deuh kha na hngak peng ko lai. Mu cu ruang ahcun a ruang kha kawl ti hna hlah usih. Na thih lai te hna i ngaichih ding kha cu hngak hlah. Ka thih lai kai ngaichih te la, ka thih lai tuah Pathian ka fuh te la timi te hna kha cu ruat hlah u. Nunnak cu a fiang lo tuk. Mu thihnak tu cu a fiang bak. Vawlei cu zungzal kan umnak ding si lo i dawtmi hna thihnak cu ai fiang bak hi aw. Cucaah cun kan sualnak kha i ngaichih hna usih. Nunnak cu a fiang lo nain thihnak cu a fiang bak ko. Cucaah thaizing ka sualnak ka mer tak te lai tiah ti hna hlah usih. Mah caan kha a ra ti lo kho men ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duh hna. Korin cakuat pakhat Korin cakuat pahnihnak kan kau ṭhan lai. Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnihnak Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnihnak Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Kha Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh caan cu nihin hi a si tiah a ti. Dawtmi hna, na sualnak i ngaichih awkah caan ṭha caan rem hngak hlah. Ngaihchih na duh ahcun atu hi a caan cu a si ti. Nihin hi caan ṭha a si ti. Nihin hi khamhnak hmuh caan cu si ti. Atu zan hi khamhnak hmuh caan cu si. Cucaah cun sual i ngaichih awkah caan ṭha caan rem hngak ti hlah u si. Thaizing zei kan lawh lai kan thei lo. Tuzan ah kan dihlak tein kan sualnak i ngaichih dingah Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Kan dihlak tein kan dihlak tein dir hna u sih. Bawipa sinah kan sualnak ngaihchihnak kan nei hna lai.